Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami, titiang Gedé Putra Pulasari, kembali ring channel YouTube Dadap Wong TV. Ngiring sareng-sareng ngajegang seni budaya Bali antuk ngwantu semeton celak subscribe, lonceng, lan share. Matur suksma. Om Santi, Santi, Santi. Apang ada ajak matimbang wirasa bakat tangkirin Ida Dwagung Istri. Ratu Dwagung Istri sesuunan titiang. Duaning sampun kajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipati, durus-durus medal Ratu Dwagung. Bih, Déwa Ratu. Yén inargamayang titiang, kanja wénten tios. Minakadi pisaratipun I Dokar, inggih sapunapi, Ratu? Inggih sayuwakti kadi tel pawecana. I kuda utawi i jaran, apang prasida ngamargiang nyalanang utawi geginan ipun ya, Ratu. Patut pidan pisan kadi tel pawecana. Sané pasti panulungé, kanja wénten tios kantah. Punika mawinan sareng sami pada nyumpuin, Ratu. Ratu jone saja wénten. Gumanti mangda prasida. Ulaki sané mawasta darma, Ratu. Yadin sasuring akasa guna Widya Saraswati. Bih, Déwa Ratu. Angob sayuwakti titiang ngantenang kadi pamedal Palungguh Cokor I Déwa. Medal kadi mangkin. Minab wénten baosané mabuat titiang durus-durus baosang Ratu. Titiang panyeroan Palungguh Ratu. Sampun sayaga jagi natak tel pawecana, Ratu. Sang Hyang Ida Ngandika. Ih, Déwa Ratu. Durus-durus ijené titiang pawecana, Ratu. Titiang panyeroan Palungguh Ratu sampun sayaga natak tel pawecana. Minab wénten pawecana sané mabuat, durus-durus. Sayuwakti pisan Ratu, iriki teh ring purian, jagi kadabdabang yadnya sapunika. Mangda jaga mangda ayu. Pangabdi né saja wénten sios. Mangda jagaté jagat déwa, mangda numpang kadirgayusan karahayuan. Ayo. Sayuwakti pisan, Ratu. Tujuané kangge wénten tios. Dumadak dumadik jagaté mangguhang dirgayusa, karahayuan. Dados kadi kajanggel, Ratu mawacana, minab napi-napi wénten malih.